Ҫак уйӑхра кӑҫал та йӑлана кӗнӗ пӗтӗмӗшле диктант иртӗ. Вырӑсла ӑна ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫырма май пулӗ. Акци 500 ытла хулара иртӗ. Антарктидӑри экспедици ӗҫченӗсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансене Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире кӗтеҫҫӗ. Анчах халӗ ӑна аудиторисенче ҫеҫ мар, килтен тухмасӑр та ҫырма май пур. Текста Total Диктант ру сайтра вуласа парӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑвашла диктант ҫырма май пулӗ. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктантне виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ радиопа тата интернет урлӑ итлесе ҫырма пулать.